menyusun parukunan. Itu orang tuh bari yang dibaca parukunan. Karena situ lengkap rukun wudu, rukun mandi, rukun ya Allah, rukun marukun, rukun sembahyang. Padahal banyak lagi pembahasannya lah. Nah, fikih gugurnya. Nah, hanya karena masalah tasawuf. Kenapa? Karena kadang mungkin orang itu kawa khusyuk mun ibadahnya kadada. Kawalah mah anda khusyuk mun sembahyangnya kadada. Jadi pikir dahulu, syariat dahulu. Kadang mau langsung berdoa. Kita harus tasawuf aja, pikir kulit aja. Kayak apa mah anda khusyuk mun kada sembahyang. Ya lah. Coba sembahyang dahulu. Jadi ini nih rohnya tasawuf tadi. Mun roh nih ada ya lah, jasadnya ada ke mana bendak. Bendak tuh ke mana? Lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adu kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin darad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum an jamil muslimin wa qala radhiyallahu an. Nah, kemudian ada pun mula-mula yang durhaka akan Allah Ta'ala daripada manusia, maka yaitu Qabil anak Adam alaihi salam. Nah, di sini ada hubungan lawan kisah yang sebelumnya adalah Qabil ini adalah salah satu anak daripada Nabi Adam alaihissalam. Jadi ketika iblis itu diusir oleh Allah Ta'ala daripada surga lantaran durhaka kepada Allah, melawan dan menentang daripada perintah Allah untuk sujud kepada Adam, lalu iblis itu diusir. Ketika iblis ini diusir, maka iblis berjanji akan menjerumuskan seluruh anak cucu Nabi Adam ini ke dalam jurang api neraka. La ughwiyannahum ajmain. Awas je iblis karena ikam damai. Membahasa kita tuh lah. Aku pokoknya kada kalau tenang ikam hidup nyamannya dalam surga. Aku diusir ujar iblis. Kayak apa caranya supaya Nabi Adam ini keluar dari surga dan seluruh anak cucunya karena itu menjadi pengikut iblis supaya ada inya bisi kawan dalam neraka. Maka setelah diusir dari surga, maka Nabi Adam bernikmat-nikmat, berlezat-lezat, bernyaman-nyaman di dalam surga. Lalu Nabi Adam ini melihat di dalam surga itu sepasang-sepasang. Jadi Nabi Adam ini merasa kada kawan, merasa sunyi, asa Hawa ya. Yang orang ada bakawan ya lah. Bagaimana bakawan? Nah, lalu Allah Ta'ala menciptakan Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Jadi tulang rusuk Nabi Adam itu diambil saat tidur, alatan guring. Dicabut tulang rusuk itu diciptakan Hawa. Nah. Jadi bibinian tuh tulang rusuk lalakian. Tapi yang dia pada di pinggang nah. Ayolah anak kosong ada tuh tulang rusuknya. Kalau ini aja tulang rusuk pinanya dua apa nang kosong aja. Untuk anak bini dua gitu. Ya no. Bulik berkisah ke rumah anumanya aja. Tadi di pasar berjalan hanya ada di situ orang tukang pariksa tangan tuh apa? Nah, tukang ramah. Jadi cucu ben aja ulun tiba parak juga menyorong tangan. Ben apa aja tukang ramah? Amun dilihat pangjat dari tangan tuh ada pang ciri bebini dua. Nah, aja nang laki nih, mandemai nang bini. Aja nang bini, mun palihat ulun tangan ulun aja, artinya ada juga pang ciri. Ciri apa aja nang bini, aja nang laki, ciri membunuh laki aja. Nah, ada jadi amil macam bermatian aja laki ingin. Nah, jadi bibinian diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri yang bengkok waktu guring. Nah, jadi sifat bibinian itu seperti itu. Artinya mahallun naqais, tempat daripada kekurangan. Kalau bilah itu bengkok, kita karasi patah ada. Ya lah.
pohon tuh tumbuh, bingkoknya tumbuhnya. Dikarasi, dibujurakan itu nah, perak jadinya patah. Dihijakan sampai kagena kayak drum betangnya tetap bingkoknya. Nah, jadi sifat bibinian tuh kayak itu. Kayak pacarannya melurusakan, dikarasi jangan, dihijakan jangan, sambil diurut-urut. Nah, diurut-urut ya lah, dilepas, diurut-urut lapas. Nah, dikarasi patah. Ini kayu lah, kisah kayu. Itu sifat binian. Jadi kayak apa aja, kayak apa aja ya lah, pasti ujungnya nang bujur itu siapa? Binian nang bujur. Lawas menjedang laki anak tuak saruan. Tengah jam dihadangi, ia menjadi bingung memilih baju nih. Pilihakan bang. Ada warna putih, ada warna hirang, ada warna habang. Pilihakan nang mana bingung ulun nah. Ojan nang laki putih bagus, ojan nang bini hirang bagus juga aja. Mau kayak itu apa kayak nang hirang, tapi asal nak habang aja. Ulang nih. Pakai nang habang, pilihakan jar, tapi minta pilihakan ya lah. Bingung. Ojan nang laki habang ya sudah. Asal anak putih aja pulang. Sekali turun baju hijau. Itu kan kalau dipahami ya lah. Itu sifat bibinian lah. Lelakian nih banyak-banyak memaklumi. Dikarasi patah, dihijakan, asik bingkok. Yalah. Jadi dilurusakan, cuma kada dikarasi, dipusuti. Ya mau aja lurus, mau aja lah. Mau aja lurus, mau. Nah, jadi bibinian itu diberi Allah Ta'ala satu akal. Kalau lelakian itu diberi 9. Nah ini nih. Jadi lelakian tuh berpikir dengan logika. Kalau bebinian berpikir lawan perasaan. Ya akal sebutin aja. Lambat ya laki bulik ya lah. Kamana singgahnya nih jari lah. Maka malam minggu ini banyak orang jeble bukaan jahan. Kalau lain aja sangkaan sudah ya lah. Padahal orang di jalan kaki misan ban. Nah, lawan perasaan. Cuma bibinian itu bujur diberi akal 1, nafsu 9. Bibinian tuh nafsu 9. Kalau lakian beda. Akal 9, nafsu 1. Cuman nang anehnya kebanyakan yang nang dapat ranking lihat jepian mulai di 3 PAUD, di SD, SMP, SMA rata-rata bibinian. Maka bibiniannya sebutin akal. Lelakian 9, kenapa jadi bibinian dapat ranking nang banyak nomor 1, nomor 2 ya lah. Nah, belajar terus lelakiannya bujur 9 otak cuma isinya kalikir aja. Ya. Artinya mainan aja isinya, berjalanan beramian. Jadi Rabi'atul Adawiyah seorang wali Allah Ta'ala, sidin kada pernah guring malam kecuali 1000 rakaat sembahyang dahulu. Itu Rabi'atul Adawiyah bahari ya lah di kota Mesir. Tahu Rabi'atul Adawiyah nang wahini ya lah. Jadi datang Imam Hasan al-Basri, Sufyan bin Uyainah hendak malamar. Jadi ujar Rabi'atul Adawiyah menyiapian kawat menjawab 3 pertanyaan ulun. Di antara pian siapa yang paling alim, silahkan. Ulun siap yalah, kada bejujuran. Yang penting ada emas yalah. Menyukai bejujuran yalah, emas lawan seperangkat alat. Nah, itu ngarannya jujuran ngarannya. Nah, apa pertanyaannya? Maka nang datang nih kada nang gagawian desa orang alim, orang berilmu. Nah, ngarah nak mambi berkat wali ya lah. Kan jadi bagus saja lakian tuh mencari bini nang solehah. Jangan nang soleh lah. Bisa basi singot. Binian nang solehah. Ya lah. Nah, bagus dah. Memang disuruh pasbar bisa titin, pilih agamanya. Jangan sekadar bungasnya, sugihnya, keturunannya. Pilih agamanya. Munnya agamanya bagus, orangnya fanatik, sembahyang kada pernah ditinggal, rajin ke majelis ilmu. Nah iya sudah, biar bungas kada bapak. Biar bibiniannya sugih kada bapak. Yang penting agamanya bagus ya lah. Ini agamanya sudah kada bagus, akhlak buruk, muha jelek pulang. Nah ya lah. Aku umpul penderitaan hidup ya lah.
Nah, pas parbizatidin. Jadi ujar Rabi'atu Adawiyah silahkan pian meminang malamar ulun, cuma ulun beri 3 pertanyaan. Bukan 3 permintaan lain, 3 pertanyaan. Napa yang pertama? Nah, ulun ini ketika waktu menghadapi sakaratul maut atau hendak mati nih, apakah ulun ini termasuk daripada golongan orang yang beruntung sehingga dapat mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atau tergolong daripada orang yang celaka kah? Ayo, siapa kau menjawab? Mandam yolah Imam Hasan Basri. Oh ja Imam Hasan Basri, bah itu aku kada tahu, itu perkara gaib. Satu sudah kada kau menjawab. Pertanyaan yang kedua, ketika ulun masuk ke dalam kubur lalu datang mungkar dan nakir, apakah ulun ini dapat menjawab pertanyaan mungkar nakir lalu ulun selamat, atau kayaknya kada kau menjawab kah lalu disiksanya? Nang mana? Bah angkat tangan juga kada kawa. Kada tahu jawabannya. Gong ya leh, parah. Yang ketiga, ketika di negeri akhirat di padang mahsyar, apakah ulun ini termasuk orang ahli surga kah atau daripada penduduk ahli neraka? Kada kau aja menjawab. Namunnya kayak itu berikan jepian. Ya, ulun ini Rabi'atu Adawiyah bujur diberi Allah Ta'ala nafsu 9, akal 1. Cuma dengan 1 akal ulun kawa menguasai nafsu ulun. Pian diberi akal 9, nafsu 1. Nang 9 tuh kada kau menjagai nang 1 tadi. Sabtu nang apa nafsu nang sebuting tadi. Kan lakiannya 9 kalau diberi akal. Nafsu sebuting aja. Itihad di rumah siapa namang gaya badoh lo. Nah, ya lah. Amindak handakan benar itu pada lakian. Artinya napa sidin hendak fokus beribadah lawan Tuhan. Marna mun balaki kan ada pulang kewajiban lawan laki ya lah. Kau lah nak sembahyang. Hanyar baudo gawe laki biasa pulang baudo ya lah. Macam bini alang-alang baudo bik mandi sesekali aja nah ya. Kewajiban apa ada? Nah lalu kisah Nabi Adam tadi ya Allah, diciptakanlah Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam tadi. Limba bangun guring melihat oh ada Hawa sing bungasan dalam surga. Lalu Nabi Adam hendak menangkap langsung. Kan jadi dasar mulai bahari juga lah. Nawal binian. Lalakian nih. Lalu aja marawa oi jelah. Ayo jar Jibril hadang daholo, stop daholo. Kada boleh dijapai. Boleh dilihat tapi kada boleh disentuh. Nah, jadi napa maharnya sehingga engkau ujar Sayyidina Jibril membayar maharnya dahulu. Lalu napa maharnya? Bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maharnya tuh bersalawat kepada Rasulullah. Nabi Adam tuh mengawini Hawa, maharnya salawat. Nah ini kayak apa aja bibiniannya, solehahnya, jubah karudungnya, kira-kira mun mahar salawat bisa berpikir 2 kali ya lah. Nah lalu kawin Nabi Adam tadi lawan Hawa. Nah setelah itu iblis ini bertambah hiri dengki, bertambah sakit hati. Kayak apa jalannya hendak menggoda supaya keluar berdua daripada surga. Nah kemudian lalu iblis ini masuk menyusup ke dalam surga. Yalah. Nah masuk apa lewat muntung ular. Nah ular tadi di pohon kayu belilit. Di dalam surga itu ada 1 pohon kayu, 1 buah nang kada boleh dimakan buahnya, bahkan diparaki pun kada boleh. Ujar Tuhan wala taqrabu hadhis syajarata fatakuna minaz zalimin. Silakan jar Tuhan dalam surga bernikmat-nikmat nang apa kan nang dikehendaki, nang diminum, nang dimakan, nang dipakai, silahkan, cuma sabuting nih nang jangan. Nah ini sifat manusiawi timbul ya lah. Karena biasanya kita tuh apa nang dilarang itu nang dikehendaki, apa nang dilarang itu nang kita membuat penasaran. Itu sifat manusiawi ya lah, penasaran. Nah lalu disitulah iblis tadi menjadi artinya andalan supaya talanggar nang dilarang tadi. Lalu menggoda Adam, tahan Adam.
limbah Hawa diguda. Nah lalu wae ta guda ya lah. Nah bibiniannya kada panahanan ya lah. Lalu ujar iblis, "Kam tahulah kenapa Allah Ta'ala melarang memakan buah ni nah Sajaratul Khuldi tadi dalam surga, karena Tuhan kada menghendaki ikam ni kekal dalam surga. Mun ikam makan ni kekal." Nah lalu wae tergoda si Hawa tadi berjalan mendatangi pohon, pada jangan ya Tuhan. Limbah berjalan mendatangi pohon tadi memaraki ka buah lalu memutik. Adam melihat bini mendatangi ya, berjalan juga menuntik. Adam mendatangi, Hawa memutik. Lalu Hawa memakan, Adam memutik. Hawa menaguk, Adam memakan. Ya Hawa berdahulu. Ya Allah. Lalu Allah Ta'ala perintahkan Jibril, "Wahai Jibril, ambil buah nang dimakan Adam dan Hawa tadi." Lalu diambil buah tadi oleh Jibril. Adam tadi dia makan, kacak Jibril lah diambil, masih di tenggorokan lagi. Ya nang lalakian ini apa? Bapak ngarannya lain takok lah, takok tuh nang kenal tuh. Tuh takok ngarannya. Talih kan ayam. Apa ngarannya nih? Nah, jakun ya lah. Jakun lah. Nah, adapun Hawa karena tadahulu memakan ya lah limpat pada tenggorokan. Kalau ka bawah sedikit, dikacak kayak oleh Jibril lah. Ya nang menggelembong tuh. Genal ya lah. Kisahnya tuh. Nah lalu setelah itu ialah diturunkan ke dunia, berdua, ialah diturunkan ke dunia. Tapi sah Nabi Adam itu berpuluh-puluh tahun kada supan cangang ke atas langit betunduk minta aja nah ialah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tuh berdua kada diampuni Tuhan lamunnya kada bertawassul lawan Nabi Muhammad. Ya Allah, dengan kemuliaan Muhammad, dengan berkat Muhammad, ighfirli, ampuni ulun. Hanyar diampuni Tuhan. Lawas tapi sah lawan bini berpuluh-puluh tahun. Ya Allah. Lalu bertamun apa di padang Arafah ya Allah. Ya nang Nabi Adam nih melihat lawan Hawa, Hawa melihat lawan Adam di padang Arafah nih, lalu buka haminya sahe. Adam ya. Nah di sinetron ya Allah. Hawa ya. Kayak itulah ya. Setelah 100 tahun Nabi Adam di muka bumi lalu dikaruniai anak ya lah. Keluar lahir 2 orang. Ya lah. Yang pertama kembar pengantin ya lah, kembar pengantin anak lelaki lawan anak bibini. Jadi Nabi Adam ini lawan Hawa selama di muka bumi itu 20 kali mengandung 40 ikong orang anak. Karena setiap melahirkan tuh dua lelaki lawan bibini, kembar apa orang nyambat? Kembar pengantin lah, kembar siam tuh berikit minta. Kembar pengantin yang ada lelaki ada bibini sepasang ya lah. Yang pertama tuh keluar si Qabil lawan Iqlima ya lah. Kemudian lahir lagi, keluar lagi siapa? Habil lawan Liuza. Nah, lawan Liuza. Nah, kemudian setelah itu Allah Ta'ala memerintahkan untuk nikah. Cuma nikah zaman Nabi Adam ini boleh kawin bering sanak lah. Cuma kawin silang. Lah, nang kembar pengantin nang ini mengawini ding sanak kembar pengantin nang kedua nih ya lah. Nah, berhuruf lah. Ya kan ada orang lain siapa nih kawin nih? Nah, jadi boleh kawin bering sanak tuh syariat Nabi Adam. Kita kan tuh boleh. Kalau mah bering sanak bungas daripada orang bisa orang aja nama ngawinin. Nah, itu kan boleh gitu ya. Nah, ram hukumnya itu syariat Nabi Adam ya lah, syariat Nabi Adam. Nah, lalu kawin ya. Itu ada kisahnya dalam kitab ya lah. Nah, jadi Qabil itu kembarannya Iqlima. Dalam satu riwayat ini betianannya mulai dalam surga. Satu riwayat. Makanya si Qabil dan Iqlima ini orangnya gagah lawan cantik. Yalah, si Qabil gagah, si Iqlima cantik ya lah. Nah, kemudian nang di dunia yalah, produksinya nih itu lahir lagi berdua Habil lawan Liuza. Habil lawan Liuza. Nah, lalu ketika diperintahkan untuk kawin besilang kah?
basilang. Berarti si Qabil kawin lawan Liuda. Kemudian si Habil kawin lawan Iklima. Maka si Qabil kada terima karena melihat ding sanak nih bungas. Kenapa jadi nang ding sanak nang anu ninang mangawini atunya seorang. Ayolah. Nah disitulah timbul sifat hasad yalah, iri dengki. Lalu si Qabil behiri lawan si Habil yalah. Si Habil nya kada bapak kada behiri nyata kada behiri bungas ya lebih. Nah lalu si Qabil ini disuruh artinya mengeluarkan zakat karena si Qabil dan Habil ini sama-sama disuruh berusaha. Saikung disuruh beternak, nang saikung disuruh bahuma. Yalah. Nah kemudian adapun si Qabil ini inya mengeluarkan zakat daripada hasil usahanya tadi itu nang paling rusak, nang paling buruk ialah nang itu disurung. Nah diandak di Jabal Thur. Ada yang mendahkan di Jabal Hira, Gua Hira ialah. Nah adapun yang ding sanak tadi, nah, si Habil inya mengeluarkan nang paling baik, nang paling bagus dipilihnya. Maka Allah Ta'ala terima nang zakatnya si Habil tadi. Ya. Lalu si Qabil ini makinnya marah yalah, makinnya sarik. Nah disitulah timbul hasad hiri dengki kepada ding sanak tadi. Maka datang iblis menyerupa. Si Qabil ini hendak membunuh lawan ding sanak si Habil, cuma bingung, kada tahu caranya nang kayak apa yalah. Nah lalu si iblis datang menyerupa malajari yalah. Nah lalu napa diambilnya batu lalu dilimparakannya ke kepala ding sanaknya tadi lalu mati. Limbah mati bingung. Nah, kayak apa caranya diapai pulang nih. Nah, lalu Tuhan mendatangkan perumpamaan contoh melihat burung gagak makalahi mati yalah. Lalu nang manang tadi manggali tanah di kuburnya nang mati tadi lalu diumpati oleh si Qabil lawan si Habil tadi. Nah maka si Qabil ini adalah orang nang permulaan berbuat durhaka nang membunuh lawan manusia. Maka si Qabil ini terus menerus mendapat daripada amal jariahnya. Apabila ada orang nang berbunuh-bunuhan maka si Qabil pun dapat juga dosanya karena ini pemulaan. Nah jadi orang nang memulai lalu diikuti oleh orang lain itu hati-hati. Apabila nang dimulai itu ada suatu kebaikan maka mengalir terus amal jariah kebaikannya. Alah. Tapi lamun nang dimulai ini sesuatu perbuatan nang buruk, perbuatan dosa diumpati oleh orang maka dosa jariahnya pun mengalir terus juga. Nah ini hati-hati ya. Nah itu kenapa disebabkan daripada iri dengki lawan ding sanak tadi. Bersabda Nabi SAW, ujar Nabi, iyyakum wal hasad fa inal hasad yaqul hasanat kama taqulun narul hatab wal asyab. Jauhilah, takutilah oleh kamu akan bersifat hasad. Hasad itu iri dengki yang membuat kerusakan, merusak lawan orang lain. Karena bahwasanya sifat iri dengki itu memakan akan kebaikan sebagaimana memakannya api akan kayu bakar. Banyak kayu bakar betuyuk betumpuk kayak gunung, limbah didatangkan api, maka kayu bakar tadi apa yang terjadi? Habis jadi habu. Kayak itu juga orang melakukan kebaikan, banyak amalnya, banyak sedekahnya, banyak bangun malamnya, banyak baca Qur'annya, tapi di dalam hatinya ada sifat iri dengki kepada saudaranya, kepada orang-orang yang ada di sekitarnya, maka habis amal-amal kebaikannya itu habis dimakan, digorokoti oleh sifat iri dengki tadi. Nah, mudahan dibersihkan Tuhan hati baratannya lah. Karena kita ini barataan bading sana, saudara, seagama, seiman. Ya lah. Artinya nyamannya ding sanak itu adalah kesenangannya kita. Susahnya ding sanak kesedihannya kita.
Amun kita nih melihat ding sanak nyaman, senang kada hati. Gembira hati kita. Tapi mun melihat ding sanak sakit, jangan ding sanak urang gen melihat kada sading sanak urang tuh melihat kita orang sakit kayak kita nih merasa akan cuma marasnya minta Allah apalagi ding sanak. Nah itu ditanamkan dalam hati, artinya jangan sampai di dalam hati ini ada sifat iri dengki lawan orang lain. Bila orang dapat nikmat, maka munnya kawa kita pun mengucapkan alhamdulillah, syukur lawan Tuhan. Barang ini barang seorang kada ya lah. Nah jangan sampai dalam hati merasa, artinya Tuhan ini salah menjulung nikmat tuh. Ya lah. Nah jadi itu aja tandanya. Apakah kita ini sudah bersih dari sifat iri dengki atau belumkah? Kayak apa tandanya? Nang tahu ampun diri masing-masing merasakan. Kayak apa tandanya? Apabila kita melihat orang tuh dapat nikmat, lah, lalu hati kita nih kada nyaman. Orang ini dapat nikmat, hati kita nih kada nyaman. Itu tanda tuh ada sifat hasad ya lah. Apalagi merusak. Melihat kawan nukarkan dan hanyar ya Allah, hati ini asa kayak pakai ya Allah, panas modelnya sakoleh. Nah itu tanda tuh ya Allah. Apalagi misalnya merusak, dipacul lah misalnya sapionnya, rantainya lah dipagetnya, nah makinnya itu. Jadi tanda hasad no kayak itu. SMS, S susah, M melihat, S senangnya orang. Jadi susah melihat senangnya orang, senang melihat susahnya orang. Kayak apa tuh jarang? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tanda sifat iri. Lihat di hati kita. Ketika orang-orang yang ada di sekitar kita, di sana kawan, saudara, dapat nikmat kayak apa hati kita. Bila hati kita nih kada merasa kada nyaman, apalagi sakit ya lah. Malahan kita nih kawa bersyukur, alhamdulillah, syukur ikam kawa manukar. Dan aku dapat sawabnya juga kawa tapi buat taguncing di belakang jahan. Bagus kala. Yang kademun lapaknya direbit-rebit penurang. Nah, jadi hati-hati itu termasuk daripada sifat syaitan, marah, sifat syaitan juga. Ujar Nabi, inna fikum may yakunu sari'ul ghadab innal ghadab minasyaitan wa syaitan khuliqa min nar wa innama tutfa'un nar bil ma fa idza ghadaba ahadukum falyatawadda. Jadi ujar Nabi sifat ghadab marah itu daripada syaitan. Lamunnya syaitan diciptakan daripada api, berarti api itu kekalahannya lawan banyu. Maka munnya orang tuh marah bawa beudo. Karena sifat marah itu daripada syaitan. Syaitan itu diciptakan daripada api. Api itu memadamkan lawan banyu. Maka lamunnya orang dalam keadaan marah bawa beudo. Orang tuh berdiri marah bawa beduduk. Marah masih bawa berabah masih marah bawa beudo. Dia nih banyu sudah nih oleh. Marah aja masih bawa sembahyang insyaallah sampai marah. Ada mungkin sembahyang bermamai ya saya. Kenapa ya jadi marah? Karena kita ini masih ma'itihi memandang perbuatan makhluk tadi. Ya, tapi kalau kita mau memandang melihat bahwa apapun yang terjadi ini adalah afalnya Allah, ujar kita sandiwara Tuhan. Itu aja dipandang. Kita nih hendak timbul emosi nang apakan nang didengar nang dilihat, ingat akan ini af'al Allah. Mau tuh hati itu tenang, redam ya Allah. Cuma bawa berenai, artinya betapakur. Lamunnya muntung bedahulu nah ya Allah. Bedahulu bermamai, kada mungkin lah kita pakur kawa ya Allah. Bermamai betetengah jam sudah. Pokoknya habis kamus disambeti ya Allah. Kaputingannya lapah di bermamai. Untung aku sabar kamu ya. Sabar datang di mana ya? Orang sabar itu muntung berenai, tangannya, batisnya berdiam, hatinya ya kada menggerutu. Nah itu ngaran sabar. Yalah. Ada juga muntung ini berenai aja. Cuma tangannya nang apa-apa nang hancur ya Allah. Gelas pecah, piring tarabang. Kada pandir kada orangnya, tilam rabit. Nah,
Jadi ngaran sabar tuh kayak itu lah. Nah, ketika pulang kawa menghadapi masalah, ujian, cobaan, sabar hati nih. Nah, ingat kan nang kawa sabar tuh siapa? Seorang lah. Wa ma sabruka illa billah. Allah Ta'ala juga nang kawa nang bersifat as-sabur. Ya Allah. Hilang seorang pulang. Namun seorang makan. Kalau aku juga ada sepanya berpanghan. Luput aja pulang ya Allah. Nah, itu gara-garanya kenapa sifat hasad tadi ada di dalam hati. Lalu di antara penyakit sifat hasad itu merusak amal ibadah. Jadi banyak membangun ibadah tapi dengan sebab sifat hasad habis runtuh berataan. Nang kayak apa bangunan bertingkat-tingkat mewah, tinggi, megah, ternyata pondasinya ambruk. Pondasinya kada kuat, runtuh habis ya lah. Nah, jadi sifat hasad ini bahaya, merusak amal ibadah. Yang kedua, penyakit hasad, kan kita mengisah si awal-awal manusia yang durhaka kepada Allah, kejadian siapa? Anaknya Nabi Adam, si Qabil. Nah, kenapa jadi si Qabil nih awal-awal durhaka? Karena penyebab utamanya itu adalah hasad. Adalah hasad tadi. Kalau iblis, kenapa penyebab dosa yang paling pertama? Sombong. Yalah. Orang yang sombong sekalipun satu zarah ada dalam hatinya, kada masuk surga aja Nabi Allah. Kada masuk surga orang yang ada di dalam hatinya mithqala dzarratin min kibrin, sejengkal sekedar biji sesawi ada sifat kibir ya. Jadi banyak padahal kita nih lagi ya yang perlu artinya kita ketahui dan kita amalkan daripada pembahasan tentang sifat-sifat yang merusak di dalam hati ya lah. Cuma itu diantaranya karena ada babnya khusus pembahasannya dalam ilmu tasawuf. Ada ujub, sifat-sifat mazmumah nih, ujub, riya, sum'ah, husnuzan, hasad, ghadab. Itu dibahas dalam ilmu tasawuf. Nah, oleh Imam Ghazali berataan diceritakan tandanya ini. Penyakit ujub, riya, sum'ah, tanda-tandanya ini. Nah, artinya akibat daripada penyakit ini, nah apa kesudahannya dibahas ini. Obatnya ini. Makanya dokter aja lah. Nah, bila orang nih pindah sasak behinak ngaran penyakitnya ini, sababnya nih imbah hujan. Nah, ya Allah kemudiannya kayak gitu. Karena orang nang menghadap Allah itu nang dibawa itu apa ya? Bukan sekadar banyak amal, banyak ibadahnya. Illa man atallaha biqalbin salim. Membawa hati nang bersih, membawa hati nang selamat. Banyak amal ibadah menggunung, cuma hati ada ujub, ada riya, ada sum'ah, ada hasad, iri dengki, habis berataan. Kayak orang membangun istana di atas lautan. Ganal, megah, mewah, imbas sekali hantam oleh umbak ya Allah. Tinggal lemam. Habis sama Allah. Nah, jadi penting banget itu tuh, luar biasa itulah. Artinya membersihi tentang kebersihan hati tadi. Memang itu nang wajib kita disuruh oleh Rasulullah menuntut nang talabul ilmi faridatun, menuntut ilmu tu wajib. Ilmu nang mana gerang? Beritaan ilmu kah? Kada, nang wajib itu adalah fardu ain nang 3 macam paknya. Pertama ilmu tauhid tentang keyakinan wahdaniyat kepada Allah, ma'asa akan Allah. Nah, ulang belajar tauhid tuh. Artinya belajar ma'asa akan Tuhan. Tuhan itu jangan disyarikatkan. Allah itu wahdah la syarikalah. Asa jangan disyarikatkan. Jadi bila orang tuh belajar tauhid, kada lagi mensyarikatkan Tuhan, tauhid ngarannya. Ngaran tauhid itu kan asa, kada ta dua. Orang tuh beribadah ikhlas, artinya ini memandang bahwa ini adalah apalnya Tuhan. Kada ta dua ngarannya. Amun seorang juga nang sembahyang, seorang juga nang nah, berarti belum wahdaniyat, belum tauhid. Jadi belajar tauhid itu artinya belajar untuk mewahdaniyatkan, ma'asa'akan Allah. Bila kada syirik lagi, tauhid toh. Itu wajib dikaji ya lah. Karena hanya apa? Ilmu fikih. Nah, mengapa jadi tauhid dahulu? Karena ujar Nabi awaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu mengenal Allah, kayak apa hendak mengerja perintah
lamunnya orangnya belum dikenal. Yalah. Lalu belajar tauhid, belajar sifat 20 yalah, mulai wujud kidam baka sampai habis. Napa arti wujud, napa lalawanannya, napa dalilnya, dalil akal, dalil Al-Qur'an lawan hadisnya atau disebut dalil nakal yalah. Kemudian apa amalannya wujud tadi? Amin tuh. Belajar ya kita nih oleh berapa biji kitab tamat hatam sudah oleh, cuma pengamalannya nang belum. Kalau orang bahari belajar kisah Abah Guru oleh itu belajar sabiji wujud aja belum tuntung lagi nang sabulan 2 bulan ya lah. Kenapa? Karena orang langsung dengan pengamalannya wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya alam semesta. Dalil akal, dalil nakalnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ar. Amalannya napa? Zikrullah. Ingat lawan Allah. Kada berpindah akidah mun kada mendarah daging diwujud. Langsung lawan tarbiyahnya. Ada kita nih sekadar belajar, mbah dibaca, tuntung habis tamat. Taqabbalallahu minkum ya Allah. Orang bahari itu jurang mengaji bepicik ya Allah. Mengaji duduk, mengaji bepicik. Artinya dasar langsung lawan tarbiyahnya kan nang bepicik anu aja kami alhamdulillah aja belajar mengaji bepicik aja. Tanya bepicik pinggang. Nah, kapanatan pinggang ya lah. Anu bepicik lintuhot ya lah. Singkal. Enggak ada nangka itu Bang. Anyar kana napa ilmu nang fardu ain tadi. Fikih, belajar fikih pulang. Fikih ini isinya tentang syariat. Artinya ini tentang masalah urusan ubudiyahnya hamba kepada Allah. Setelah kenal, lalu inya ubudiyah, menyembah. Lawan orang nang dikenal tadi. Ya, nang mulai bab istinja, masalah najis, kemudian masalah wudu, tayamum, sembahyang, dan seterusnya. Dibahas syarat sah, syarat rukun, ya lah, syarat wajib. Ya nang baharin apa? Oleh napa? Syekh Jamaluddin kah? Anak Datuk Kalampai menyusun parukunan. Itu orang tuh bahari yang dibaca parukunan. Karena situ lengkap rukun wudu, rukun mandi, rukun ya Allah, rukun marukun, rukun sembahyang. Padahal banyak lagi pembahasannya lah. Nah, fikih gugurnya. Nah, hanya karena masalah tasawuf. Kenapa? Karena kada mungkin orang itu kawah khusyuk mun ibadahnya kada ada. Kawalah ma'anda khusyuk mun sambahyangnya kadada. Jadi pikir dahulu, syariat dahulu. Kada mau langsung berdoa. Kita harus tasawuf aja. Pikir kulit aja. Kayak apa ma'anda khusyuk mun kada sambahyang. Ya lah. Coba sembahyang dahulu. Jadi ini nih rohnya. Tasawuf tadi. Mun roh nih ada ya lah. Jasadnya ada ke mana Mbak Endak tuh ke mana ya lah. Tarabang aja gentayangan. Ya hantu ngarannya. Nah, jadi ini jasadnya Nabi Adam tuh diulah Tuhan. Jasad kalau dulu hanya dimasukkan roh, ya Allah. Artinya jasadnya sudah ada setelah diciptakan. Nah, belajar karena apa tasawuf? Artinya belajar tentang akhlak dengan Allah. Jangan sampai suul adab. Lamunnya kita merasa nang sembahyang, kita nang beramal aku berataan, kita ini suul adab lawan Tuhan. Maka aja Tuhan la haula wala quwata, hamba nih kada ada daya dan upaya. Nang kawa tuh siapa? Illa billah. Aku je Tuhan nang kawa, aku nang menunaikan sembahyang tuh aku. Nah, berarti soal adab kita. Maka inilah 3 fardu ain kita menuntut perorangan mulai balik berakal. Wajib hukumnya lah bibinian lelakian tuh. Bilanya balik berakal wajib tuh menuntut. Tauhid, fikih, tasawuf. Amin tuh. Cuma tangganya tadi pemulaan adalah tauhid dahulu, hanyar fikih, hanyar tasawuf. Amin tuh. Insyaallah mudah-mudahan karena artinya berataan ini kita sampaikan, kita bacakan dan mudah-mudahan kita kawa mengamalkan berataan sampai istiqamah sampai kamati. Insyaallah ya Allah. Mudah-mudahan disehatkan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan dikabulkan segala hajat baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.